أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اغفر لي ما لا يعلمون ولا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون. السلام عليكم ورحمة الله. Сивакалдалъун байбихьилаха, иншаллагь. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъер гьаб дарсал аварагасул хӀадис бициналда хасал ругелъул, гъол хасал хӀадисалги нилъеца лъазаризе тӀаде руссун ният-къасдги гьабун бугелъул Аллагьас гӀоло. Гьединлъидал нилъеца лъазарулги хӀадисазул цо хӀадис ракӀалде щвезабила ахирисеб. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Щив чи вугониги жиндие лъикӀлъи Аллагьасул рахъалъан Аллагьас гъоб бокьидал, гъов чиясе диналъулъ бичӀчӀи кьолила. Нилъеца лъазабулеб хӀадис буго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъ щвараб: «أحب الأعمال إلى الله تعالى أدومها وإن قل». Аллагьасе рокьулел гӀамалаздасан гӀамал бугила лагъ жинда даимаб гӀамал. Лагъас гьоркьоб къотӀичӀого тӀатӀала такрар гьабун гьабулеб даимаб гӀамал бокьулила Аллагьасе, кигӀан дагьаб бугониги. Нилъеца Аллагьасда гьарула гьаб нилъер мажлис, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дарсиде рачӀин, гьаб гӀилмуялъ нухде нилъ лъугьин, нилъее Аллагьас даим гьабигиян, Аллагьас нилъее бигьаги гьабиян. Абу Дарда абулев, радияллагьу гӀангьу, аварагасул сахӀабияв вукӀана, гъосда Димашкъалда вугеб заманалъ гьикъулеб буго. Димашкъ, Дамаск, гьадаб нилъеца жакъасеб къоялъ жаниб, Сириялъул жаниб бугеб тахшагьар. Гъосда абулеб буго, ва гъосухъе вачӀанила Мадиналдаса вахъарав цо чи, аварагасул Мадина иш хъалилъида лъалеб. Гьаб Мадиналдаса вахъарав чи вачӀанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъав чияс гьикъанила гъос гьеб аварагасул цо хӀадисги цӀехун. Дов Мадиналдаса вахъарав гьадаве Дамаскалде щвезегӀан гъов вачӀанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цохӀо хӀадисги цӀехун. Гьанже гъов Абу Дардаиц абулеб буго, гьеб хӀадис цӀехезе гурун тӀокӀаб батӀияб мурад букӀанищила дур? Гьанже гъосие бокьун бичӀчӀизабизеха, тӀокӀаб дуниялалъул щиб батаниги магӀишат, яшав, цогидаб мурад букӀанищила дур гьадав доваса вахъарав гьанив щвезегӀан вачӀиналдасан мурад? БукӀинчӀин абулеб гъос. Гьебмехалъ бицунеб гъос гъов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицараб хӀадис Абу Дардаица гъосие бицунеб буго, Мадиналдаса гӀунтӀухъ вачӀарасе. Гъоб хӀадис бокьун буго диеги нилъее жакъа бицине, иншааллагь. Абу Дардаица абулеб, радияллагьу гӀангьу: «من سلك طريقا», жинда рагӀанила Аллагьасул илчияс, аварагас абулев, щив чи вугони жив гӀилму тӀалаб гьабиялъул нухде лъугьун. «يلتمس فيه علما», гьелда жаниб гӀилму тӀалаб гьабулеб, «سهل الله له به طريقا إلى الجنة», Аллагьас гьесие бигьа гьабулила алжаналде нух. Гьале гьабсагӀат нилъер гьаб бугеб къасд, ният, гьанир рачӀин, гьеб букӀуна Аллагьас гӀололъун букӀине кколеб бацӀцӀадаб нияталда, гьагъаб жиб тӀалаб гьабулелъун бугеб жоги букӀуна гӀилму, Аллагьасул дин, гьеб лъай тӀалаб гьабун рачӀарал рукӀуна нилъги. Нилъер ниятги Аллагьас гӀоло буго, рачӀинги Аллагьасул диналъе гӀоло буго. Гьагъав чиясул хӀакъалъулъ аварагасги абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев чи вугила Аллагьас алжаналде унел нухаздасан цо нух Аллагьас гъосие бигьа гьабулев чи. Аллагьасде унел нухал гӀемер ругелъулха, лъикӀаб гӀамалазулги тайпаби гӀемер ругел гӀадин, алжаналде унеб нухги гӀемерал батӀи-батӀиял руго. Гьеб бищун алжаналде унел нухазул бигьа гьабулеб нилъее алжан щвезе, гьеб нухаздасан ккола гӀилму тӀалаб гьабиялъул нухги. Гъос хадубги абулеб буго гъаб хӀадис, халатаб хӀадис буго. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб алжаналде унеб нух Аллагьас бигьа гьабила гӀилму тӀалаб гьабулеб нухде лъугьарав чиясе. ХӀакълъунгоги щив чи вугонила жиндица гьеб гӀадамазда лъикӀлъи малъулев чи, гьев гьесийила мунагьал рахчи тӀалаб гьабулила, зобалазда ругищиналъги, ракьалда бугищиналъги. Зобалазда бугеб малаикзабазги, ракьалда ругелщиназги гъосие гьарулеб букӀунила мунагьал чурегиян, гъосда Аллагь гурхӀегиян. Гъоб гӀелму тӀалаб гьабулев чиясила малаикзабаца куркьбиги тӀиритӀулила. رضا بما يصنع, гъос гьабулеб жоялда жал разиго рукӀиналъ. Гьагъаб гӀелму тӀалаб гьабиялъ нухде лъугьарав чи, гьагъаб гӀелмуялъ нухде къватӀив вахъарав чиясе щолеб буго кӀиго рахъ. Гьеб буго Аллагь алжаналде унеб нухазул цо нух бигьабиги. Цо жеги гъосие щолеб буго, малаикзабаз разилъун гъосие жодор куркьбал тӀиритӀиги. Гьанже гъов гьагъаб лъиялда гӀелму тӀалаб гьабун цеве гъов араб мехалалъ, Аллагьас гъосие гӀелму лъай кьураб мехалалъ, гъосие тӀаде щолеб цӀикӀкӀел тӀокӀкӀел зобалазда ругищиналги, ракьалда ругищиналги агьлуялъ. Гъосул мунагьал рахчи тӀалаб гьаби, Аллагьасда гьари. Хадуб абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «حتى الحيتان في جوف الماء», илаха, «في البحر» неги батула. Ралъдал жаниб бугеб хӀутха, ччугӀаялъгицин гьарулел Аллагьасда, я БетӀергьан Аллагь, гъосул мунагьал чурейин абун, гӀелму бугев чиясе, ай гӀалимчиясе. «وحتى النملة في جحرها», жиндир рокъоб жаниб гъоба кьатӀала бахъ бугеб цӀунцӀраялъгицин гьарулела Аллагьасда, я Аллагь, гьев гӀадамазда лъикӀлъи малъулев чиясул мунагьал чурейин абун. Гьалаб хӀадис бицанила Абу Дардаица, гъов Мадиналдаса вахъарав вачӀарав Димашкъалде щвезегӀан щварасие, мун гьелъие гӀоло вачӀун ватанинаги абун, гьагъаб цохӀо хӀадис цӀехезе гӀоло вачӀун вукӀанила гъов. Гьагъаб хӀадис букӀанила гъоб, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀелму тӀалаб гьабиялъе гӀоло къватӀив вахъарав чиясе щолеб даражаги, малаикзабазул гъосда разилъун гъоз куркьбал тӀиритӀиги, тӀадеги гъов чияс гьагъаб гӀелму рагӀалде щвезавун гӀалим абурав чиясул цӀаралде гъоркье гъов индал, зодор ругищиназги, ракьалда ругищиназги, хӀатта ралъдалъ бугеб ччугӀицаги, доба цӀунцӀраялъул, кантӀине бугеб доб цӀунцӀраялъги Аллагьасда гьарулеб букӀунила. Гъосие мунагьал рахчегин, гъоса гурхӀегин абун. Гьединлъидал, нилъеда гьаб, нилъер рачӀинги, нилъеца гӀелму бицинги, гӀелмуялъул мажлис гӀуцӀиги, гьаб кинабго жо нилъеда бихьизе бегьуларо гьитӀинаб жолъунха. Цо ракӀалъе рачӀана, ана, гьелда жаниб пайдаги щиб букӀинебин абун. Нилъер нияталда балагьун, нилъер Аллагьас гӀо бугеб къасдалда балагьун, чиясул гӀемераб хунтун хадубгицин лъикӀаб гӀамал хъвалеб къагӀида букӀунеб буго. ГьедигӀанги чи, муъмин чиясул гӀамалалдасагицин гъосул рекӀел ният, аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀикӀкӀун лъикӀаб бугила. Щайгурелъул, гъолъие баян кьолеб гӀалимзабаз, щайила муъмин чиясул гӀамалалдаса гъосул ният лъикӀаб букӀунеб. «نية المؤمن خير من عمله» набатулав хӀадисха. Щайгурелъул абулеб гъо муъмин чиясда лъикӀаб жо ракӀалде кколелъула кидаго, амма гьабущинаб лъикӀаб жо Аллагьас гӀо кидаго кколарила чиясухъа, ва ракӀбацӀцӀи букӀунарила. Амма ракӀалде кколеб жо киналго муъмин чиясул, лъикӀав чиясул кидаго лъикӀаб букӀунила. Гъо лъикӀаб жо ракӀалде ккей, гъо бугила ихласккун, Аллагь разилъи жаниб бугеб жо. Чиясул ракӀалде ккараб жо бацӀцӀадаб жо букӀунила. ГӀамал гьабун борчӀидал гъосухъа гъоб бихьдай ккун, цӀаралъе ккун, рецц-бакъалъе ккун гӀамал холила гъосухъа. Гъосухъа гӀамалалда жаниб жуба-гъубай букӀунила, амма нияталда жаниб бацӀцӀалъи букӀунила. Гьелъ гъосул ният лъикӀаб бугила. Гъов фасикъав, мунафикъаб ракӀ бугев чиясулила лъикӀаб букӀунарин абулеб. Щайгурелъул гъосул ракӀалде кколебги квешаб букӀунила. Гьединлъидал нилъер ракӀалде ккейги ниятги лъикӀаб бугелъул, нилъер гьабунщинаб жо Аллагьас аскӀоб къабуллъизе букӀине, нилъеца хӀаракат бахъизе ккола гъолда даимлъизе. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гӀелму нафигӀ тӀалаб гьабизе. Ва нафигӀ абураб гӀелмуги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьарулеб букӀараб, дугӀаялда цӀакъ тӀадчӀей гьабулеб букӀараб буго. ГӀемераб такрарлъулани аварагасул дугӀа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اللهم إني أسألك علما نافعا», Аллагь, дица дуда гьарулила пайда бугеб гӀелму. «ورزقا حلالا طيبا», цадахъ гьарарабги дугӀа буго. Ризкъиги гьарулила хӀалалаб, бацӀцӀадаб. «وقلبا خاشعا», Аллагь, дукьа хӀинкъулеб ракӀиги гьарулила, Аллагь. Гьединлъидал нилъер гӀелмуялда цадахъ нилъер гӀамал букӀунелъул, кидав букӀине кколев гъоб жаниб щулалъизе кканани, гъоб нилъее гъодалъун пайда букӀине кканани, нилъее гъоб Аллагьас аскӀоб къабулалги бокьулъун букӀине кканани, даимлъиги букӀунеб буго. Аллагьас нилъее кьеги, диналъул вацал, гӀолохъаби, нилъер гӀумруялъул кӀудияб нигӀмат буго гӀолохъанлъи, бищун кӀудияб Аллагьас кьураб нигӀматалдасан буго черхалъе сахлъи, кьураб заман, нилъ гӀемериса гуккун хутӀулеб, гӀелмуялда жаниб, диналъул бичӀчӀи тӀалаб гьабиялда жаниб, нилъеца гъоб хвезабизе. Гьаб умматалъе кьун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къуранги кьун буго, жиндир нухги тун буго нахъе. Гьагъаба жаниб уммат бикьана, сундалъун, диналъулъ бичӀчӀи гьечӀеб бакӀал сабаблъун. Гьагъаб диналъулъ бичӀчӀи кьурун ккеялъ, къосарал чагӀи ккола нилъер умматал жанир нилъер рикьалаби. Цересел умматал жаниги батӀалъи гьечӀо. Гъо бичӀчӀи щивав чияс цо рахъалде цӀикӀкӀун цӀараб мехалалъ, гъоб рахъалдеги гьетӀизабураб мехалъ кинабниги бичӀчӀи, гъолда рекъон гьетӀулеб буго инсанасул жанисеб рахъ. Роценги гьетӀулеб буго гъолда рекъон. Цо мисал бачин, ахирисеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аб мажлис лъугӀиялъе хӀадисха, аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир умматалъе зарал гьабиялда жив хӀинкъулила лъабго чиясул цояздасан. Чанго руго гъодинал хӀадисал гӀемер рукӀуна: «Инна ахвафа ма ахафу гӀала уммати саласу риджалин», ахъвамату цо-цо бакӀалда. Бищун жив хӀинкъула жиндир умматалъе зарал гьабиялда лъабго чиязул цояв. Гьев цоясул суратги, гъосул сифатги аварагас баян гьабулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев чи вугила ман къараал Къуръан, жинца Къуръанги цӀаларо. Фаруия гӀалайгьи багьжатугьу, гъоб Къуръаналъул берцинлъи жинда тӀадги загьирлъаро. Гъоб исламалъул халгӀатги жинца тӀад ретӀаро. Жинца исламалъе ридан лил ислам, исламалъе жив квербакъулевлъун лъунги жив ватулевха. Гьагъадинаб лъикӀаб гъусий сифат лъугьунила гъоб, Аллагьасул каламги цӀалун, гъолдалъун гӀамалги гьабун, исламалъе квербакъулевлъунги лъугьун, гъоса тӀад гъолъул берцинлъиги загьирлъулила, исламалъул берцинлъиги гъоса тӀад загьирлъулила, гъосул хьвада-чӀвадиялъул. Цинги абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, фангӀазала. Цо заманасда гъов унила гьетӀун, мекъса унила, ила ма ша Аллагь, Аллагьасе бокьараб рахъалде гьетӀун унила гъов лагъ. Аллагьасухъ бугелъул кверщел нилъер ракӀал хисизаризе, жинде бокьахъе. Нилъее хӀадисалда бицараб гӀадин, муъминзабазул ракӀал Аллагьасухъ кверщел ругила, бокьахъе кьуризарула, нилъеца дугӀаги гьарула: «Я БетӀергьан Аллагь, нилъер ракӀал щула гьаре Аллагьасул диналдаги, Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀаталдаги». Гъов къосунила гьагъав лагъ, гьагъадинаб лъикӀаб хасияталда вукӀарав, гьагъаб Къуръанги цӀалун, гьагъаб лъубецинлъиги тӀад загьирлъун, исламалъе квербакъулевлъун вукӀарав чи, цо рахъалде гьетӀулила гъов, цо заманалъ бахъун хвалченгун гъов мадугьаласде вортулила, ва ярмигьи бишширки, ширкалдалъун гъосде рогьобги бан. Гьаб хӀадис буго кьучӀаб хӀадис аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьикъулеб ХӀузайфат абулев асхӀабас: «Я Расулаллагь, кисевила гьезул цӀикӀкӀун мустахӀикъав вугев ширкалъе? Ай, ширк гьабулевлъун вукӀинеги мустахӀикъав кисевила вугев? Гьадав жинца рогьоб балевищила, яги жинда рогьоб баравищила?» Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аррами», жинца рогьоб балев. Гьадаб хвалченги бахъун, жиндир диналъ мадугьаласде гьагъаб ширкалдалъун рогьоб бан, гьагъав цӀикӀкӀун мустахӀикъав вугила ширкалъе абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьагъадинаб гӀелмуялъ нилъ, хасго хӀадисазда жаниб аварагас уммат тӀодитӀулеб бакӀазда, фитнаялъул заманалъ инсан цӀунизе кканиги чиясе гӀелму къваригӀуна. Жиндир дуниялалъул иш битӀун бачине кканиги чиясе гӀелму къваригӀуна. Бокьараб нилъер регел-рахъин, ретӀа-къай, кинабго ишалда жаниб, хъизан-агьлуялда жаниб нилъее гӀелму къваригӀуна. Гьеб гӀелму нилъ, гӀелму жинде хӀажатлъулареб бакӀ нилъер гӀумру жаниб Аллагьас гьабун гьечӀо. Гьелъул магӀна ккола, гӀелму гьеб жо дин буго. Нужеца нужер дин лъидаса босулебали нуж балагьейин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб бугила нужер гьанги, нужер биги. ГьедигӀанги нилъее черхалъе къваригӀунеб жо иш нилъер гьанги, биги. Гьединаб жо ккола нилъее дин. Гьеб дин нилъее роцӀин гьабун битӀун бичӀчӀизабулеб жо гӀелму. ГӀелмуялъулъ бичӀчӀи нилъее кьей буго Аллагьас нилъее цо лъикӀлъи бокьараб мех. Щиб лъалеб нилъер гьадин гьанир рачӀинги, гьанир гӀахьаллъиги цо пуланаб къадаралъ нилъее Аллагьасул рахъалъа цо нигӀмат кьеялъе цо гӀилла батила. БукӀина гъода ракӀги чӀела нилъер, иншалла. Щайгурелъул Аллагьас нилъ цо лъикӀаб мажлисалдаги, цо гӀелмуялъул дарсидаги данде гьаруларо квешлъиялъе гӀоло, иншалла. Щайгурелъул гъоб нилъеда тӀахьазда жаниб батула, хӀадисазда гӀемер такрарлъула, Аллагьасейила цо лагъасе жаваб гьабизе бокьидалха дугӀаялъе, Аллагьас гъосие рекӀелъе рехула гӀемер Аллагьасде гьарди. ДугӀаялде рекӀел гъира рехула Аллагьас гъосул рекӀелъе. Гьединлъидал нилъер бихьиз ккола Аллагьас нилъер ракӀал кинал нигӀматал тӀалаб гьабизе гьесизарунгияли. Гъолда хадуб халкъ кквезе лъаз ккола нилъеда. Щивав чи вукӀунелъулха жинди-жиндида хадуб халкъ кколев. Гьединлъидал нилъеца нилъерго нафсалда хадуб халкъ кквезе ккола Аллагьас нилъ кинаб дугӀа-алхӀамалде гьетӀизарулел ругел. Цо щиб Аллагьас нилъее бигьа гьабун бугеб гӀумруялъ жаниб. «Куллун муяссарун лима хуликъа лагьу», ин абуни ишха аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щивав лагъасе бигьа гьабизе бугила Аллагьас, жив сунде вижун ватаниги, жужахӀ тӀалъизе вижарав ватаниги жужахӀ, алжаналъе вижун ватанин алжан. Жакъа, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, нилъеца тӀалаб гьабулеб гӀелмуги Аллагьас гъорлъун ккезабигеян гьарун, гьеб нилъеда аскӀоб алжаналде унеб нухлъун Аллагьас гьабиялде хьуллъун, нилъеца гьелда, гьелъие нилъ сабаблъун ккезаби, Аллагьас нилъее бигьа гьабиги. Аллагьас гьебги бигьа гьабиги нилъее, гӀилму нафигӀги нилъее Аллагьас кьеги. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ودعاء لا يسمع. Нилъеца Аллагьасда гьарула пайда гьечӀеб гӀелмуялдасан цӀуниян, гьединго Аллагьасукьа хӀелуареб ракӀалдаса цӀуниянги, гьединго Аллагьас къабул гьабулареб дугӀаялдасан нилъ цӀуниянги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.